Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Kartun 25 pen inut abangphu Diphu raikom saikhit adeng kachingnang. Second Bokajan LAC Chess Tournament 2026 apharman mesen pen pachunpon. Non ingnangponlo hala keponvek, North India mate Delhi pen kevang hala abangphu, api apo lapen nelitum lapen dak police atum kacherok tok ajoine Bongaigaon railway station atum, railway station alongsi GRP atum pen chingki chethansi nepon cheklo. Lasi ladak along abangke possibilities do, maybe human trafficking aphan athek pu athema Assam alongri along along tin lapuson do, jumput apotsi police atum laso aputhak abang tarlip pame nangji lapen un-an pen ke api apo atum setame labangso aputhak kaike setame school along puno, college along puno, komat ma pensi kachelang ma, ajat ma, tuition kedam setame chelangdun kri seme athe non non adin akai ke hinupiklo. Kopi apot ma pulo pulotangte lahai kachoklem mate ajak otlangno atum abangke la keduk det keboi det kachinine atum aphan rong atok ano lapen arta kejum hek hek atum ansi karlen lapuson do pusi nelitum arjuponlong apotsi un-an pen ke api apo atum setame kachelangdun abang kacherok tok abang kenangsot apor ateng pen vangve putangte alanglitum chidun phluta dun nangji lapen api apo atum setame un-an pen ke parents detpo kali alanglitum a-role abangke alanglitum jirpi jirpo poman pen alanglitum setame api apo atum abangke asopi atum akesung keboi kopima kejui kedam kedo jirpi jirpo atum aphan kelang charidun aphansi itum ahin pen kachiningri padopon athe non malom Diphu along ta monit setame nang bak bomlo angtan pen lasi meme henono dokok athek mene chingvui kung ason penang apotsi lasi un-an pen ke labangso kachechere ta akenangsot athe nelitum puno lapen ladak raikom sakhi atum puno along tin amat ke nelitum langdun lap lapu un-edet. Apotsi api apo atum pen un-an pen ke kachelangdun abangsi kenangsot pusi nelitum ahin pen mathapon. Akpo, non la ajak ke ono minor dokok amatsi. Lasi nelitum kachini ateng putangte, lahai non malom Assam alongri Karbi Anglong det, ole Assam alongri along lapuson jumput. Jasemet step লোৱাৰ কাৰণে আজি আমি যোৱা দিনতো বহুত শুনিব পাইছোঁ আৰু এইটো নতুন কথা নহয় যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কিমান মহিলাৰ পৰা ধৰি কিনি কিমান মাইনৰ ছোৱালীবিলাক কোনোবা বেংগলোৰ, কলকাতা বা বহুত বেলেগ জেগাত নৰ্থ ইণ্ডিয়াতো হেৰাই যায়। এতিয়ালৈকে হেৰুৱা যুৱকবিলাক বা যুৱতীবিলাক এতিয়ালৈকে মানে পোৱা নাই, বিচাৰি কিনি পোৱা নাই। কিন্তু আজি টাইমত ঠিক আমি গোটেই ল' এণ্ড অৰ্ডাৰৰ পৰা ধৰি কিনি পেৰেণ্টছবিলাক আৰু আমি সংগঠনৰ পৰা আমি সহায় যোগাযোগ কৰাৰ কাৰণে আজি দুজন আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ছোৱালী আমি ইয়াত ঘূৰাই পাইছোঁ। সেইটো কাৰণে আমি বহুত বহুত ধন্যবাদ। আৰু আমি জানিব পাইছোঁ যে যোনকেইটা দুজন ছোৱালীৰ কাৰণে ইয়াতে ফুচলাই কৰি কিনি কিবা তাতে বেয়া ইণ্টেনশ্যনৰ কাৰণে বা ইয়াতে হিউমেন ট্ৰেফিকিং হ'ব পাৰে। ইয়াতে যোনটো লোৱা হৈছিলে আৰু ছোৱালীকেইটা মাইনৰ আছে আৰু আমি অহা দিনত ক'ব বিচাৰিছোঁ এটা অনুৰোধ আমাৰ কাৰ্বি Diphu raikom sakhi atum kedo kachrok tok ajok pensi raikom sakhi atum pen joijoi pen birta kelongdun ateng pensi kedamtang Aru niphai 17 arni ajo porphai 7:30 apor malom Diphu Police Station keparlopon Khorsing Terang Engjar Cup mate flyover adung along semi Diphu raikom sakhi atum pen keton kelang kiri kekruk asai dengponlo. Lapuson apor ahut flyover narapen ihum Maruti Suzuki kevang bom aphan semi raikom sakhi atum kehonde kedo ajok pensi labangso Maruti Suzuki car aphan pa pasangdunsi raikom sakhi atum pen labangso Maruti Suzuki a-car along semi kiri kekruk asai dengponlo. Raikom sakhi atum pen labangso Maruti Suzuki a-car along semi kiri kekruk asai dengponsi Kingfisher beer ahor carton 25 an longponlo. ক'ত? ধনশিৰি। ধনশিৰি। ক'ৰ পৰা আহিছে? ইয়াৰ পৰা, ৱাইন শ্বপৰ পৰা। কোনটো ৱাইন শ্বপৰ পৰা? গাৰ্ডেন ওচৰৰ। গাৰ্ডেন ওচৰৰ। ক'ত লৈ যাব? Labangso Maruti Suzuki a-car a-driver aphan semi raikom sakhi atum pen semi pare dengponlo. Labangso Kingfisher ahor pen kachenangchek abangphu Saraf Dali arta 32 Dhansiri Hithi adung arong amekar pusi pangthekponlo. Labangso ahor ke-er pen kachenangchek abangphu aphan semi Diphu raikom sakhi atum pen pare dengponsi pathekan semi thapponthotlo. তো পুলিচ কিয় ধৰিছে এতিয়া আপোনাক? ক'ব নোৱাৰো। মানে মদবিলাকতো কাৰ মালিক নাম জানে নেকি? ৱাইন শ্বপৰে হয়। কোনটো ৱাইন শ্বপ? এই গাৰ্ডেনৰ ওচৰত। গাৰ্ডেন। লামডিং ৰোডত। কেই কাৰ্টুন আছে? নামটো 25 কাৰ্টুন। 25 কাৰ্টুন। কিহৰ ব্ৰেণ্ড? কেন বিয়াৰ। চব কেন বিয়াৰ আৰু মানে কাক ক'তবা দিব আছিলে আপুনি? নাই, নাই, সিহঁতৰে। এইটো বিয়াৰৰ ক'ৰ প্ৰডাকশ্যন হয়? আছামৰ নে আৰু নে? আছাম। আছামৰ প্ৰডাকশ্যন। আপোনাৰ কিহৰ কাৰণে ধৰি লৈছে? মই গাড়ীতে আনিছোঁ, মানে মোৰ তাত কেছ মেমো নাছিলে। অ। এতিয়া যাব দিছে নেকি? পুলিচে লৈ যাব কৈছে। এতিয়া ভালটো চিজ কৰিলে। আপোনাকো লৈ যাব আৰু না? কি কৈছিলে? Kedamtang Aru niphai 17 arni adap porphai 8 apor malom Sarijan HS asai hem along ingdeng hini Bokajan LAC Chess Tournament mesen pen pachun pon. Labangso ingdeng hini Bokajan LAC Chess Tournament kepathu kachepatirpi pon labangke Greater Hanjanglangso Chess Associations amaiphu Dorsing Terang pensi mei chari ponlo. Lapen ke Baburam Ingti konchunbang pensi alohi atum aphan pachini ponlo. Labangso ajaimek along semi alohi sarpo aman pen Philips Teron, Board a Chairman Food and Civil Supply, Priyap Tokbipi, Sarijan Division JE Education, Rinu Beypi, rat asai klembangpi, Lop Kumar Teron, rat asai klembangpu, chenglok penang an man pen kedo kethe atum ta chetongdun. Labangso chepate along pen semi kechengsi nong-e kechepalong pon labangke Pranab Ingti, ingdeng hini nong-e kechepalong pon labangke Sundaram Lekthe, ingdeng kethom nong-e kechepalong pon Baburam Ingti, ingdeng phli nong-e kechepalong pon Diliram Terang, ingdeng pho nong-e kechepalong pon Lamet Ingti atum pen kethek muchot ajok pensi nong-e semi chepalong ponlo. Labangso ingdeng hini LAC Level Chess Tournament 2026 along pangrumpet pen bang 35 atum chepatedunsi labangso ajaimek semi mesen pen pachun pon. Bokajan pen Rajivson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.